Hon fydd y ail album Yucatan. Mae yna lot o amser di basio ys y dwytha. Ac athyn ni mewn i y Bryn Derwen, sy'n lleol i fi yn Bethesda. A gweithio fo Dave Wrench. Da ni'n gobeithio bod o'n mynd i fod yn album da. Da ni'n eitha hapus o'r ffordd mae di troi allan. Dwi'n meddwl bod o wahanol i'r album cynta, oherwydd da ni wedi trio recordio fo ychydig bach mwy byw nag oedd y cynta, cos oedd y cynta ond fawr i ddim aelodau i'r band, digwyr, just project oedd yn mwy na band. A mae hwn yn teimlo ychydig bach mwy fel band. A dwi'n meddwl bod yr cynnion yn swnio mwy ddfed hefyd. So dwi'n edrych ymlaen i weld beth mae pobl eraill yn meddwl yno. Fatha gathon ni flas ar deithio, gathon ni wlad Pwyl blwyddyn dwytha, just ar ôl cychwyn yr album. Ac oedd hynny'n yn gwbl wych. A dwi'n meddwl bod ni'n bwriadu wneud hynny eto. Ar ôl cael diddordeb yn De America, ac yn America, ac yn Japan, ac yn Ewrop am y cerddoriaeth. So, fes ni'n licio mynd allan i chwarae i bobl sydd wedi dangos diddordeb yn y cerddoriaeth. Pan ti'n neud rhywbeth mewn studio, mae'n gymaint o bosibiliadau. Ac yn naturiol dwi'n meddwl bod ni'n cael yn tynnu mewn i drio gwahanol bethau. A ti'n meddwl, allu di pwysio fo yn andros o bell. Ond pan ti'n mynd i wneud rhywbeth yn fyw, ti'n gorfod cychwyn o scratch, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl y math o gerddoriaeth da ni'n gwneud, mae rhaid ti gychwyn o scratch, cos ti eisiau fod deimlo fatha rhywbeth mae bobl yn gallu cysylltu fo yn fyw. Dwi'n trefnu gigs yn hyn, felly dwi'n mynd i lot o gigs a dwi'n ymwybodol. Mae yna lot mwy i gig na just y riff. Mae rhywun di chwarae gitar neu yr ochr dechnegol yna fo. Ac hyd yn oed y cynnion, mae'n ei fwy efo na hynna. Felly, da ni eisiau gwneud rhywbeth sy'n mynd i fod just teimlo'n arbennig i ni. A bod fatha'r hyd y peth ddim yn cael ei golli, y hyd y cynnion ddim yn cael ei colli. Neu bod yn cael ei fwy iddo fo oherwydd y lleoliad a bob dim. Dyn ni'n neud synwyr.